Malawi Brief. Ndi nthawi ya nkhani madzulo pa Times TV lero pa 6 February 2026. Nkhani yathu yoyamba nduna ya zamalo achimwemwe chipungu yapempha Malawi kuti apewe kupereka ziphuphu kwa anthu ogwira ntchito zamalo. Yawati mchitidwewu umakolezera katangale ndi ziphuphu pa ndondomeko zogulitsa malo. Achipungu anena izi kudowa pa maphunziro apadera omwe ndunawo unakonzera makalaliki ya zamalo ochokera mchigawo chapakati. Pemphero Malimba ali ndi ripoti. Achipungu ati anthu amene akufuna malo akuyenera kumatsatira ndondomeko zoyenera osati kumapereka ziphuphu kwa anthu ogwira ntchito za malo. Ndi mitengo imene timayenera kuti anthu alipire akamafuna malo kapena akamafuna nyumba. Ndi anthu aja asapereke chiphuphu polandira ma services amene wawo. Ndi mkumano wa lero ndikuona ngati kuti tikumbusana komanso kuthandizanapo kuti anthu agwire ntchito mofulumira komanso mopanda chinyengo. Komabe iwo apempha makalaliki ya zamalo kuti apewe mchitidwe wokondera komanso akatangale ndi ziphuphu pamene akugwira ntchito yawo. Iwo atsindika kuti makalalikiwa ndi ofunikira kwambiri pamene boma likuyendetsa ndondomeko zokhudza kusintha kwa malamulo azamalo. Mmodzi wa makalalikiwa Akathibeti Maonga walonjeza kugwira ntchito yake mwaukadaulo. Pempho la minister talimva tigwiritsa ntchito and all along takhala tikupewa ndithu timauzidwa pa malevels osiyanasiyana kuyambira ku council kwathu timauzidwa ndithu ndi a registrar ndi mabwana ena kumene kamatiuza kuti yayi mukamagwira ntchito yanu mupewe katangale. Pamwambowu undunawo unapereka maprinta ndi makompyuta kwa makalaliki ena amene ali mgulu loyamba lolandira katunduyu. Ndondomeko yokhudza kusintha kwa malamulo akuyigwira potengera kusintha kwa malamulo monga Customary Land Act, Land Act, Land Survey Act, Physical Planning Act ndi Registered Land Act. Malamulowa anawakhazikitsa pofuna kuthana ndi mavuto monga mikangano yokhudza malire amalo komanso umwini wa malo mwazina. Komiti yona za ulamuliro wabwino ku bungwe la Hrdc ati mbungweri mukusowa chilungamo. Komiti yalankhula izi pa msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Blantyre. Wapa mpando wake a Henderson Mhango wati msonkhano otsiriza waukulu unachitika mchaka cha 2018. Iwo atsogoleri ongogwirizira ukubisa zinthu zambiri kuphatikizapo malipoti okhudza ndalama choncho ndikovuta kuti uloze chala boma. Amhango akufotokoza. Madandaulo athu agonapo kuti ife monga anthu amene tinali poyambirira penipeni poyambisa Hrdc timayembekezera kuti Hrdc izitsatiraso malamulo makamaka oyendesera ma organization amenewa. Ndipo chimodzi mwa malamulo amenewo ndikuyitanisa msonkhano wapachaka. Komano taonano kuti kuyamba 2018 mpaka napano Hrdc sinayitanisa msonkhano wina wapachaka kupatulako umodzi umene tinachita ku Lions 2018. Chinthu chimenecho ndi chimenenso ifeyo takhati kufufuza ndi chifukwa takhala mwina tikulimbana nawo akuluakulu wamkatikati mwa organization yathuyi komano maansara enieni samatipasa kwambiri amangopromisa kuti mwina tipanga mawa. Ndi chifukwa kwambiri mukuonanso kuti tikubwera lerolo chifukwa chakuti nthawi yonseyi takhala tikuwuzidwa kuti tipanga mwina chaka chino ndi timakhalabe oyembekezera. Ndi chifukwa panopa taonano kuti nthawi ikutha makamaka popitirira 5 years palibe bungwe limene lingaduse 5 years isakupanga msonkhano waukulu. Wapa mpando wa Hrdc a Michael Kayatsa wati sakuidziwa komiti. Apolisi mumzinda wa Lilongwe akufunafuna anthu omwe akusunga mokakamiza mkulu wa hotela ya Crossroads a Samir Sakrani. Rebecca Chimcheka Matemba wadza ndi ripoti. Malingana ndi apolisi, anthu osadziwikawa analipo atatu ndipo anavala zovala zoyera ndipo anamgwandira Asakalani pamene amalowa mu ofesi yawo. Achifambawo athawa ndi galimoto ya mtundu wa Toyota Fortuner yomwe inali ndi manambala awiri osiyana. Pomwe anthu anafuna kupulumutsa Asakalani, zigawengazi zinaomba mfuti kawiri mwamba kuti ziopseze anthu omwe amafuna kupulumutsa Asakalaniwa. Sakrani wa zaka 46 wapangidwa kidnap kapena wapangidwa watengedwa mokakamizidwa ndi anthu amene sakudziwika. Kupita kuti anthu adalipo atatu amene amagwira ntchito galimoto ya Toyota Fortuner imene ndi yoyera
ndipo izi zachitika pamene Sakrani amafuna kulowa mu ofesi yake ndipo anthu athawa naye, koma pakadali pano ife ngati apolisi ndithu tupanga chilichonse chotheka kuti amene watu apeze komanso kuti umoyo wawo uli bwinobwino. Ndiye kuthekanso kuti apolisi ati apitiriza kufufuza kuti apeze mkuluyu komanso agwire anthu amene aba Asakalani. Nduna yona zamphamvu zamagetsi ya Jane Mathanga avomereza kuti kusowa ndondomeko yabwino ukusokoneza makampani oyima paokha kuti azitenga nawo mbali pa ntchito zachitukuko cha magetsi mdziko muno. Nduna yanena izi itayendera kampani ya Reply m'boma la Mzimba. Lloyd Chirangiza walemba ripoti imene awerenga Feston Malekezo. Dandaulo likubwera pa nthawi imene dziko la Malawi likupitirira kukumana ndi vuto la kuzimazima kwa magetsi, ngakhale kuti pali makampani ambiri amene ali ndi chidwi chofuna kuyambisa ntchito zopanga magetsi mdziko muno. Ndunayi inati makampani amene amapanga magetsiwa makamaka amphamvu ya dzuwa akukumana ndi mavuto a ndalama akamba mwa zina malamulo a dziko lino. Iwo anati kotero akunikanso malamulowa ndi cholinga choti athandizire makampaniwa kuti azitha kupanga ndalama komanso magetsi ochuluka. Dziko la Malawi limapanga magetsi apafupifupi 554 megawatts ndipo 101 megawatts amapangidwa kuchoka ku mphamvu ya dzuwa malinga ndi unduna ona za mphamvu. Poyankhulapo ndunayi inati dziko la Malawi likudaliranso ntchito yokoka magetsi kuchoka mdziko la Mozambique zimene zidzathandizire makampani opanga magetsi mdziko muno kuti azidzatha kugulitsa magetsi kunja kwa dziko lino kupyolera mndondomeko ya Southern African Power Pool. Pali zifukwa zina ziwiri zitatu zimene zakhala zopangitsa kuti mwina anthu asapitirize. Nkhani ina inali yayikulu kwambiri chifukwa ambiri amene akufuna kuti joina magetsiku ndi makampani akunja, komanso ndito apezeka akagula zinthu choka kunja, komanso mwina abwezeresenso ndalama zawo kupita kunja. Ndiye zakhala ife ngati pa zolembera zathu pa macontract athu pali bovuta pangapa kuti talole kuti ndalama zozipita bwanji. Pakadali pano kampani ya Reply ikupanga magetsi amphamvu zokwana 10 megawatts ndipo 3 megawatts mwa iyo ikugawidwa mdziko muno. Poyankhulapo mkulu wa kampani ya Reply Malawi Krishna Das ati iwo ngozipereka kupititsa patsogolo chitukuko cha mphamvu ya magetsi mdziko muno popereka chitsanzo cha kampani ya magetsi imene iwo atsegula. Komabe iwo anati ndodandaula kamba ka vuto la kusowa kwa ndalama zakunja komanso malo amene angawathandizire kukuza kampani yawo. Adaliso Chimwala ndofalitsa nkhani za kampani iyi. Ifeyo timagwiritsa ntchito 6 megawatts imene Eskom amatipatsa. Panopo sitigwiritsanso ntchito mphamvu yochokera ku Eskom. Ndeti mphamvu imeneyi yabwerera ku dziko, Eskom ikutha kuthandizira anthu ambiri mdziko muno ndiye kuti pamene chitukuko chikuchitika. Komanso ifeyo mphamvu yotsalirako pafupi 4 megawatts tikumapereka ku Eskom. Kampani ya Reply imene ili ndogwira ntchito pafupifupi 3000 imapanga mapolo amagetsi komanso katundu wina okhuza zamatabwa. Apolisi mchigawo chaku Mpoto ati chiwerengero cha anthu odzipha chakwera ndi 98.8% mchaka cha 2025. Ripoti la pachaka la apolisi mchigawo chidasonyeza kuti anthu okwana 121 anadzipha chaka chatha poyerekeza ndi 101 omwe anachita izi mchaka cha 2024. Atupele Rashid walemba ripoti imene akuwerenga ndi Chimwemwe Maseko. Wofalitsa nkhani za polisi mchigawo chaku Mpoto Asisilia Mfune anati chiwerengerochi chakwera kwambiri makamaka ku Mzuzu, Lumpi, Mzimba, Chitipa ndi Nkhatape. Amfune anati zina mwa zomwe zikuchititsa kuti anthu azizipha ndi monga nkhani zachikondi komanso ngongole. Amfune anaonjezeranso kuti pofuna kuthana ndi kudziphaku apolisi akuphunzitsa anthu zakuipa kwa mchitidwewu ndipo akumapereka mauthengawa pogwiritsa ntchito sukulu, matchalichi, malo ochitira malonda komanso m'malo osiyanasiyana. Malinga ndi ripoti loonetsa za umoyo wa anthu linaonetsa kuti amuna ambiri azaka zapakati pa 18 ndi 40 ndi amene akumadzipha kwambiri. Ambiri amene amadzipha amakhala zibambo chifukwa zibambo nthawi zambiri kulankhula amachita manyazi, amaona ngati kuti mwina akafotokoza mavuto awo kwa anthu ndiye kuti iwo si mbamboso yayi. Komano nkhani si choncho, nkhani ndiyokuti ntibwere atikufuna kuti chaka chino cha 2026 mafiga amene wawo anthu ozipha chiwerengero chisachirukenso. Poyankhulapo pa izi mkulu woyendetsa ntchito za St John of God Hospital Services Christopher Muhone anati kukwera kwa chiwerengerochi kukungopereka chithunzithunzi
pamomwe chuma cha dziko lino chikuyendera. Amuhone anati amuna ambiri amadzipha akalephera kupeza zofunikira pa banja lawo. Fundo zimene tikupangazo, yes, tikufuna kuti zithandize dziko mu nkhani ya zachuma, komanso tizifunsanso kuti tikamapanga focus pa nkhani za chumazi, tikumapanga ndondomeko za mtundu wanji zoti zikumapanganso affect anthu in terms of maganizidwe, kulongosoka kwa moyo wawo. Nde tizicha kuonanso kuti tikamapanga fundo ngati zimenezozo tizionanso kuti ma effects ake amakhala mtundu wanji. Pakadali pano apolisi ati chiwerengero cha milandu yophana nachonso chakwera ndi 5 pa 100 aliwonse, ndipo chachoka pa 112 momwe chinalili mu chaka 2024 kufika pa 118 mu chaka 2025. Apolisi ati chiwerengerochi chakwera chonchi kamba kuti anthu ambiri akumatengera malamulo m'manja mwawo. Chaka chino chokha nkhani zokhudza anthu kutengera malamulo m'manja mwawo zachitika kale mdera la Masasa komanso kwa Luinga, komwe anthu awiri anaphedwa. Wapampando wa Pesticides Control Board PCB a Victor Matlopa wati zomwe kampani zina zikuchita pogwiritsa ntchito anthu osaphunzitsidwa bwino kuyendetsa ntchito zokhudza mankhwala a mbewu ndi zoyika miyoyo yawo pa chiopsezo. Amandlopa alankhula izi atayendera kasinthu la Cane Growers Limited komanso Nchalo Estate ya Irovo Sugar Malawi boma la Chikwawa. Zambiri mlipoti la Thomas Kachere. Amaziopa ati kugwiritsa ntchito anthu osaphunzitsidwa bwino kuti azipanga za mankhwala kukhoza kuononga miyoyo yawo. Kwambiri kuphunzitsana nawo paka zilango zina za antapusa chifukwa choti ignorance of the law amati sikutanthauza kuti usalipire yayi, koma kwambiri tilimbikitsa kuti tiphunzitsane nawo dziwe kuti chomwe chikufunika kupanga ndi chani kuti tonse tikhale ngati otetezedwa. Wofalitsa nkhani za PCB a Leston Banda ati ntchitoyi ikhala ikupitirira. Zoona kuti ife a Pesticides Control Board tikupitirira kuyendera malo osiyanasiyana amene amagwiritsa ntchito mankhwala, kwenikweni amene amasunga mankhwala komanso amene amagwiritsa ntchito kumunda. Lero tayendera malo awiri, tinali ku Irovo Sugar Estate kumene kuli kunchalo, komanso panopa tili kuno ku Kasinthula Cane Growers Limited. Ku Irovo tinafika kucha kummawaku ndipo tinayendera malo angapo, tinayendera store yawo imene amasunga mankhwala, komanso tinayendera malo ena amene amasunga mabotolo amene munali mankhwala. Malo amenewa ndi abwino ndithu, chemical store yawo ndi abwino, komanso malo amene amasungira mabotolo ndi abwino, koma panali zina zotsamwitsa zimene tinaziona komanso zimene tinapempha kuti akonze ngati kampani. Mwachitsanzo amasunga mankhwala amene mwina anathakale ntchito oti sangagwire ntchito, komanso amasunga mabotolo amene munachotsedwa kale mankhwala, zimene zimabweretsa chiopsezo kwa anthu mawekers komanso anthu ozungulira madera amenewo, chifukwa mankhwala monga mukudziwa ndi opsa. Ndiye tilauza kuwalankhula kunena kuti tikufuna zimenezo zikonzedwe mwachangu, ndipo tapasa ma deadlines kuti akonze mwachangu, aonetsetse kuti mabotolo onse amene ali kumeneko akatayidwa moyenera. Mkulu woona za chitetezo ndi umoyo wabwino ku Kasinthula Cane Growers Limited a Moses Sumani ati aonetsetsa kuti akonza ndi kutsatira zonse zomwe PCB yawauza. Saka matendera chino chizimachita bwino, timakhala ndi kuonanso kuti ife tikugwiritsa bwanji ntchito mankhwala amene tikugwiritsa ntchito, tikagwiritsa ntchito moyenera kapena ayi. Apanga koma recommendations zinthu zoti tikonze kucha chikulu kwambiri ndi chokhuzana ndi ma training, kuti anthu athu amene tikagwiritsa ntchito tizipanganso involve kapena tizapeza board kuti atithandizire panga train anthu amene tikagwiritsa ntchito zimenezo tipanga. Bungwe la PCB limaonetsetsa kuti anthu mdziko muno akusunga mankhwala a mbewu motsata ndondomeko. Kupitirani nkhani zathu ngati njira imodzi yothetsera mavuto akusowa kwa zipinda zophunzirira, dziko la America kudzera ku USAID linamanga zipinda zophunzirira maboma ena, msukulu za maboma ena mdziko muno. Imodzi mwa sukuluzi ili kudera la Khotekhote mboma la Salima. Kale sukulu ina malizidwa mchaka cha 2023 Kusamvana pa za umwini wa malo omwe pali sukuluyi kuchititsa kuti asayitsekulire mpaka pano. Mulipulu athu apadera pemphero malimba akuunika momwe izi zikukhudzira nkhani za maphunziro komanso chuma. Wawerenga ripoti ili ndi Mmese Matonga. Angalaso kwambiri kuti mwina ngati patakhala kuti pali kuthekera kwina pothandizira kuti inthu izigwe ntchito.
mbali ine amapiri komanso zigwa za mboma la Salima pali sukulu ya sekondari yomangidwa wamakono, makalasi atsopano komanso zipinda zapamwamba. Ilitu ndi lonjezo kwa ophunzira mazana lomwe silinakwaniritsidwe. Sukulu ya sekondari ya Khotekhote yomwe inamalizidwa mu 2023 pansi pa project ya Secondary Education Expansion for Development SEED sinatsegulidwepo ngakhale kulandira mwana mmodzi chifukwa cha mikangano ya malo yomwe eni ake akufuna kulipidwa. A Christina omwe dzina lawo leniyeni iwo anatengera boma ku bwalo la milandu kamba kuti boma linamanga pa sukuluyi komanso kufunsa za umwini wa malowo. Pakati pa 2020 ndi 2021 boma kudzera mu nduna wa maphunziro pansi pa project ya SEED yomwe inali mothandizidwa ndi United States Development Agency for Development USAID linakonza zomanga sukulu ya sekondari kumudzi wa Nthawanji dera la Sub-Traditional Authority chotayika tiye khombedza mboma la Salima. Senior Village Headman Nthawanji anapereka malo omangirapo sukuluyi, ndipo kubwera kwa project iyi kunabweretsa mpumulo kwa makolo komanso anthu okhala nderali chifukwa sukulu yapafupi ya sekondari ili patali kuposa makilomita 15. Izi zimapangitsa kuti ana ambiri azichita self boarding kapena kuti azikakhala okha pofuna kuyandikira ndi masekondari. Malo ano poyambirirapo pankalimidwa ndiye pakulimidwa choncho kunapezeka kuti panakhala zaka zambiri posalimidwa, ndipo popeza chizolowezi chakwathu kuno ku Malawi choti malo ngati wina wachokapo amayenera kubwerera kwa mfumu, ndiye malo aja anali ngati m'manja mwanga. Nthawanji anauza Times kuti anali ndi chikhulupiriro kuti sukulu ya sekondari simangothetsa mavuto a mtunda okha komanso ithandiza kubweretsa chitukuko ku deralo. Anthu akudera aona ngati kuti ndachita chinthu chosayenera kuloza malo osafunikira pamene mwina tikadaloza pena pake bwezi mwina sukulu ikugwira ntchito, koma ndimava mawu onyozedwa kwambiri kuchokera kwa anthu chifukwa anthu ndokwiya pa chinthu chimenechi. Amos Ngwangwa ndi mmodzi mwa nzika za derali. Iwo akuti anali ndi chiyembekezo chachikulu pakubwera kwa sukulu iyi, koma pano akuona ngati anaberedwa. Ndakula konkuno kubadwa konkuno komano chifukwa cha nkhani za sukulu ntaona mmene kuno kunalili nthawi imeneyo kunalibesa kuti sukulu mwananga kutaphunzire kunali kuvuta amene mtunda otali mapeto ake napanga chiganizo chokakhala mtawuni kuti mwina sukulu ikhale ngati yafewerako. Ife ngati mafumu ozungulira kuno naferi kungokhala odapo tayikidwa mbiya. Abauleni Mazoni omwe ndi agulupu akachikoti anati kuti nzachisoni kuti kusamvana kwa malowa kulipo komwe kupangitsa kuti anthu nderali azivutika. Tikukhudzika kwambiri kunena kuti boma lationongera ndalama kuno kuti ana athu akhale ophunzira, ndiye kupezeka kuti zikuoneka ngati zambwerera. Ife mafumu tinakhala ngati ambwerera poloza malo kunena kuti timaloza malo okhala ngati ndamwini pamene malo ali athu. Zimenezo zikuoneka kuti ndizorikhudza kwambiri mafumu adera lino. Kuyambira ndili mwana kosi imene ndimafuna nursing and midwife. Mayankho Bodoman wa zaka 20 anachoka ku derali ndi kupita sukulu ina ya Mvera Community yomwe akuti ndi sukulu yapafupiko ndi derali. Iye akuti sakanakwanitsa kuyendera mtundawo omwe ndi wa makilomita pafupifupi 20, choncho amakhala ku dera la Mvera payekha komanso ndi anzake ena. Kuchoka ku Khotekhote ngati kubwera kuno ndi mtunda wautali, nde nthawi zina zake zimati chakudya ngati chatha timenera kuti tinyamuke tipite ku nyumba kuja tikatenge chakudya, nde zimene zija zimatipanga affect ifone kuti mwina timachoka Friday tikabwerako nde kuti Sunday, nde kuti Friday tikamachoka timakhala kuti taluza maperiod imene azathu ngati akuphunzira. Maxwell Njemu ndi phungu wa nyumba ya malamulo wa derali
ndipo ati iwo anali ndi chiyembekezo kuti sukuluyi itsegulidwa teremu ino. Tinawuzidwa kuti panali nkhani yokhuzana ndi compensation kwa ene ake malo aja yomwe inakhala ngati kuti ikupereka chipsinjo kuti boma litsegule kuti iyambe kugwira ntchito, koma titafotokoza kwa nduna anatiwuza kuti achitapo kanthu kuti vuto limene likhali mbiri yakale ndipo kuti sukulu itsegulidwe. Unduna wa zamaphunziro kudzera mwa ofalitsa nkhani wake Alile Company anavomera kuti akudziwapo bwino za sukuluyi ndipo ikuchedwa kutsegulidwa kamba ka mikangano ya malo yomwe ili mdelali. Chedwa kutsegula sukuluyi sikunachitike chifukwa chakulephera kwa boma, koma chifukwa ine ake amalo adapereka madandaulo sukulu itamalizidwa kale ndipo adakali pano nkhani ili m'manja mwa khoti kudikira chigamulo. Mabe akampani sanatsimikize za nthawi yomwe vutolo lidzathesedwe kapena kuti sukuluyi idzatsegulidwe. Padake pano ndunawo kuyembekeza chigamulo cha khoti. Sukuluyi idzatsegulidwa pamene khoti idzagamula ndipo boma idzachita motsatira malamulo. Pothirirapo ndemanga pa za sukulu ya khotekhote, mmodzi mwa anthu omenyera maufulu osiyanasiyana Awile Kambwandira akuti vuto lili kusonyeza kulephera kwakukulu kotsatira ndondomeko zoyenera pakayendetsedwe kabwino ka zitukuko za boma. Kuchedwa kutsegula sukulu imeneyi ndi zinthu zonena kuti zikanatha kupeweka, boma likanakhala kunena kuti likutsatira ndithu ndondomeko zake zoyenerera, kuonetsetsa kunena kuti anthu amene akukhudzidwa apatsidwa chibukuta misozi komanso njira zonse za malamulo zatsatidwa. Kutsakidwa kwa nthawi yayitali kwa sukulu ya sekondari ya khotekhote kukuchepetsa kwambiri kudzipereka kwa dziko lino pa mfundo za chitukuko zomwe timatchedwa Sustainable Development Goals, makamaka mfundo namba 4 yomwe imati ophunzira akuyenera kukhala ndi mwayi okwanira komanso ofanana ndi wina aliyense. Kuphatikizanso apo zikulimbananso ndi mfundo namba 1 yomwe cholinga chake ndi kuthetsa umphawi kamba kuti mabanja komanso anthu amderali akufuna ndalama zochuluka kuti athandizire ana awo omwe akumaphunzira masukulu komanso amayenda mitunda italiitali kuti akapezere maphunziro. Izitu zikuphinja mabanja ambiri osauka komanso kuphinja chiopsezo cha ophunzira makamaka atsikana. Sukulu yangokhala ngati chiliza chimene palibepo munthu amene anakhalapo pamalopo, zimene zotanthauza kuti maphunziro amene tikayembekezera kuti ana athu akhazimapindula pano palibepo china chilichonse chimene tikuchiyembekezera pakutsekeredwa kwa sukulu. Kuphunzitsa ophunzira msukulu zoyema pazokha zomwe zili mtawuni za ubwino odzala mitengo ati kungothandizire kubwezeretsa chilengedwe mchimake. Olankhula izi ni mkulu wa sukulu za Charismatic ndi Filipina Memorial Joseph Patel pamwambo odzala mitengo pa sukulu ya Filipina mu mzinda wa Lilongwe. Malinga ndi Patel, izi zikhazikitsa mtima osamalira chilengedwe mwa ophunzirawa zomwe zidzathandizire kuchepetsa zotsatira za ngozi zogwa mwadzidzidzi mtsogolo. Patel kufotokoza. Zofunika kwambiri kunena kuti ana amene akubadwa nthawi ino imene makamaka amene akubadwa mtawuni amene sadziwa za kufunika kwa mitengo timene taphunzitse kuti ana amenewa tikhale mwa iwo kuti zinthu zimene makolo amayuza ku nyumba ngati makala kankhuni atati azingogwiritsa ntchito osadzalaso mitengo, ndiye kuti dziko lapasi kakhale dziko lathu la Malawi nkhani ya za nyengo kusintha kwa nyengo zitha kutipanga affect. Ndiye chifukwa tikufuna kunena kuti anawa aphunzire kudzala mitengo. Chifukwa tinatita na Charismatic International School kuphatikiza ndi a Filipina Memorial Boarding School, a primary, a kindergarten, nkhalenso a secondary kuti adzale mitengo kuti akapita ku nyumba kwawo akawuze makolo kuti wadzala mitengo kuti achite encourage makolo awo kudzalaso mitengo. Cholinga chona kuti mitengo imene ikungodulidwa mwachisawawa tikhale ndithu ndi nthawi yoti tibwezeretse. Deborah Hanania ndo ophunzira pa sukuluyi. Anthu ife timaganiza mosiyanasiyana something like that, komano tikamaza mitengo muja timakhala zokuti paiso njira ina yobweza like mvula ikhoza umabwera mosavuta because tazala mitengo imene it is easy kupanga mvula kuti ibwere and we cannot suffer. Tikhoza umapanga ngati mvula ikubwera yokwanira tikhoza kumapanga zinthu zokuti zakudya zikhoza kumagula bwinobwino and things can go on. Mpingo wa Salvation for Ministries International wapereka matumba achimanga kwa mabanja oposa 4,500 omwe akhudzidwa ndi njala m'maboma achikwawa ndi nsanje. M'busa wamkulu wa mpingowu a Clifford Kawinga wati ndi mbali imodzi yothandiza boma kufikira anthu 4 miliyoni omwe akhudzidwa ndi vutoli.
Emmanuel Chiremba walemba ripoti. Polankhula pamwambo opereka thandizoli akawinga atsindika chidwi chopitiriza kuthandiza alimi ndi zipangizo za ulimi kuphatikizapo fetereza komanso mbewu m'madera osiyanasiyana mdziko muno. Iwo akhulupirira kuti izi zithandizira kuchepetsa vuto la njala mdziko muno ponena kuti alimi opindula azikolola chakudya chokwanira. Mwazina kudzera pamwambo mbusayo anapitiriza kulimbikitsa anthu zakufunika kutembenuka mtima polandira Yesu Khristu kukhala Ambuye ndi mpulumutsi wawo. Tayambirira kuti tione anthu akuluakulu amene aludutsa zaka 18 kupita mwamba. Cholinga chakuti talimbikitse kukhala ndi zipangizo za ulimi monga fetereza, makasu, mbewu yeniyeni kandi yachimanga kutengera ndi dera limene mbewu imene ingamere mbali imeneyoyo. Chokhumba chathu chakuti anthu amene azikolola kawiri kapena katatu pachaka. Ndetu kulimbikitsa ulimi kwambiri wamthirira. So pakali pano tatsegula maklabu osachepera 40. Mbali yawo nthumwi ya mfumu yaikulu kwera Charles Dzalera anayamikira mpingo ponena kuti thandizoli labwera mu nthawi yake pamene mabanja ambiri akhudzika ndi vuto la njala. Iwo anapitiriza kupempha anthu enanso akufuna kwabwino kuti afikire mabanja ena omwe akhudzika ndi vutoli. Kuno njala yavuta kwambiri chifukwa kuti tinabwera mvula yochuluka komanso dziwaso apa itamaliza mvula chakena kunabweranso ng'amba imene kupitirira mpaka panopa. Kuno nkhani ya njala ndiyovuta kwambiri pa anthu ndoti chithandizo chikwavuta kuti apeze kuti azipeza motani. Thandizo likhala lofunikira kwambiri chifukwa kuti timadalira kuti kumunda kucha kukacha anthu apeze kuzimene amakolola koma pako apezekana kuti popeza thandizo tilibe chifukwa kuti kumene timadalira kuti peze chakudya kuno mene chaonongekanso ndi dziwa limene labwera apapo. Mmodzi wa omwe apindula ndi thandizoli m'boma la Nsanje Bob Maganizo athokoza utumiki ukamba ka thandizoli. Ine ndikuthokoza kwambiri Pastor Pawinga moyo umene azipitiriza bimene thandiza kunoko ku Nsanje futi mwina akapena aina kuti thandiza kwambiri kuti moyo umene uzitamira tizapa sabe ndaliso ukulu kuti azitithandizabe. Mpingo wa Salvation for Ministries kudzera ku nthambi yake ya Hope Field Initiative waperekanso thandizo ngati lomwe ali m'maboma ena mdziko muno. Izi kudza pamene boma likupitirira kupempha anthu ena kuti agwirane nawo lamanja ndi kuthandiza okhudzidwa ndi njala omwe chiwerengero chawo chafika pafupifupi 4 million. Nkhani zathu ndi zomwezi